Tere! Minä olen Aiti Hallikmägi. Töötan ja juhatan ettevõtet Servistor Catering. Eelmisel sügisel täitus meil 10. tegutsemisaasta. Oleme rõõmuga katnud teie suuremad ja väiksemad peolauad. Kunagi eriala valikule mõeldes, siis kokkaks õppimine ei kõnetanud mind mitte kuidagi. Tõuke andis sellele kindlasti see, et ma sattusin õppima Saksamaale toitlustusvaldkonda, aga teenindaja erialale. Saksamaal ma viibisin kokku 3,5 aastat ja enne äratulekult tehti veel ettepanek, et kas ma soovin jääda veel 8 aastaks ja omandada ka kokkakutse, aga selles ametis ma ennast kohe päris kindlasti ette ei kujutanud. Eestisse tagasi tulles asusin tööle Tallinnasse, kus ma töötasin üle 10 aasta. Ja siis tekkis soov leida töökoht kodule lähemal ja võib-olla ka juba väike plaan midagi ise teha. Aga sobivate ruumide leidmine Raplas ei õnnestunud ja siis asusin tööle ühte kenasse värskelt avatud kohvikusse. Kuni saabus minu võimalus, sest Valtu spordimaja vajas toitlustajat. Ja sellest ma kinni haarasin ja seal me tegutseme tänase päevani. No, unistus on kunagi omada ka päris ilus, enda ilusat kohta, kus olla perenaine, aga sinna läheb veel aega ja unistada tuleb suured, sest nendel on kombeks täide minna. Servistor on küll selline väike ettevõte, aga me oleme võimelised tegema suuri asju, et meie seni suurim üritus on vastuvõtt 300 külalisele. Ja kaugem koht, kus oleme enda poolt valmistatud pakkunud, on Helsingis Eesti saatkond. Ja ma väga tänan meie kliente, kes on usaldanud Servistori enda peolauda katma. Servistor Cateringi kinkekaarte on võimalus soetada ka Rabav Raplama poest. Arvan, et kingikotis ei pea olema alati mõni ese, võib olla ka emotsioon. Ja aitäh järgmiste kohtumisteni teie poolt valitud kohas, kus meie poolt kaetud laud.